Tokorima ngā kairaranga nō te rōpū Ngā Ringa Raupō e mahi tahi ana ki te whakahou i te āhua o tētahi rā Māori tawhito. E 200 tau te rā nei e tiakina ana i roto i tētahi o ngā whare pupuri taonga i Ingarangi, ā, hei tā ngā wāhine raranga, e mahi nui ana rātou ki te hāpai me te pupuri i te mātauranga o ngā tūpuna mō te raranga i tēnei mea i te rā. Anei rā a Te Rina Kōwhai. E whakarauora ana tēnei taonga e 200 tau te tawhito. Tokorima ngā kairāranga e whatu ana i tētahi rā ōrite ki tērā rā Māori e noho ana i te whare pupuri taonga i Peretānia. You're just absolutely blown away, you just look at it and go, oh my God, it's so beautiful, it's so intricate, it's so fine and delicate, it's amazing. Well, she stands and she's certainly got a presence. E 4.5 mita te tāroaroa o tēnei taonga, ā, ehara tēnei rā harakeke, he mahi māmā. I roto i ngā tau kua hipa, tīmata ai te mahi whakamātautau me ngā mahi rangahau a te rā nei, ā, kia mōhio ai i pēhea ngā tikanga rāranga. Mēnā ka kite koe i tēnei taonga, E takoto ana i te whare taonga o Ingarangi, i rongo koe ki te mauri. Ka hui tahi te rōpū nei ia marama mō ngā rā e rima ki te rāranga, e kore rātou e tino mōhio te wā ka oti i tēnei mahi. We've still got one task left to figure out, the edges and how to get a straight line down the edge. Heoi, he hiahia nō rātou kia whakatū tēnei rā mō tētahi rā hirahira o te motu. We would like to see waka with woven sails on at Waitangi in 2040. Ngā huruhuru kereru kei runga i taua taonga, ngā huruhuru kākā i runga i tēnā taonga, ā, ngā kirikuri, ā, e tāpiri ana ki taua taonga, nā reira ki ahau nei, he tohu o te mana o ngā Māori. Ka ngākau whiwhita te mahi a ngā kairāranga nei kia kite ai i ngā taonga tuku iho pēnei. Te Rina Kōwhai, Te Karere.